Kulikawn Thlanmual Ruang zon na tlang ne ne Leimin tlan somli vel amin puinin an ria Thlanmual Ruang zongin an na tlang he neusi bengvanan ni satanga la ka ne Thlanmual Ruang zongin an na tlang nimin ni samthum pakhat chuan khan Kulikawn joint Thlanmual committee hoi hoten Kulikawn Thlanmual Ruang zon na tlang nei ania mi za thum vel an thok chhuak Kulikawn Thlanmual hi mei ni somni paret kumsang ni somni palizing khan amina hemini hian na tlang ko ngalane amai ro chu ro asu reng wangle le ache tring wangte veng chu mun sang sanga Leimin om nol wangte Tlawnglui lama rong thleng om lo nia hret ani awangte in minzel turvenan silpolinin khu ani nuwa na tlang chol sanane Kulikawn Thlanmual min hian tlan somli vel amin puinia hret ania rong mu chuate chu Thlanmual mun rem laya akhoma phum tura ro manin JCB mangin tlan lei ane na tlan na hmuna hian bial tu MLA lal chuan thanga po kalin na tlangte thingpui inna tan cheng sanga pe Kulikawn hi kumsang ni somni pakhat khan Waime branch pathuma anin thena Thlanmual ero lein tromin branch pathum ai oin Thlanmual JT committee in Thlanmual ram hi en kolane ortoki thlonga char wal rol kumsom thum pali ai bok rong chu nizani somthum pakhat dare lemi somli panga khan kon puya trangin ai bok pana chopuya ne hortoki thlonga rong char finfi ani to nisom thum thlanga a hortoki join Waime ten hortoki thlonga rongan char chu ai bok Leiminin an in a hnawl awanga nana chan walal roli komsom thum pali ani ti finfi ani to rong omna kon puya tranga bengwarna thudun danin rong finfi turakal tjinga apian pui unaw palle unaw no chuan uluk taka rong an dik nuwa wal roli rong ngei ani ti an pom he thu zelai hian ai bok pan pui tura boi pui me kane wal roli hi apasal mathiulal chan hima kumsom thumpali nen Leimin hian a hnola apasal hi moala nilo afate pani an kalsan mathiulal chan himate komthlanga hian kor omin chu chuan Tlawnglui apone tarlan tongin rong hi atira chuan hmeichhe naupang emoti ania kon puidam do ina postmortem ania postmortem na atangin hmeichhe naupang nilovin hmeichhe puitling ani ti finfi ani thu a postmortem tu doctor chuan sai rong char ani awang hian mel thuma Leiminin a chhel jinga hmeichhe naupang lam mulo debora kumsom pakhat ani le ni lo finfi tur kon puya hian an kal thawa ani chuan ani lo ti an lo finfi to ane tlalaka eroma ka ko hi mathiula chan himale wal roli eneusi bengwana news atangala ka ne Republic vengin an Thlanmual Leimin na thlangin an thian fai Republic veng Thlanmual a hian mun nia leamina voin hian amina pakhat zokhi an seng hoya nakto khian amina pakhat zokhi thin fai na thlang anei don boka voina an na thlan na po hi an seng hoi zo man lawa nakto khian ten chunjam turin rom hanan siam voin na thlanga hian Republic veng mi jani somnga vel na thlangin an thok chhuaka apa Republic le Republic veng thlang lama tangin mi engmozat an thok chhuak bokane voi juni khadin rene hian Thlanmual seng hoya na thlang nei chunjam le turania na thlang turten heng bong tu thlo so dur emo iprok pakhat tal tho chopui ngei turin anin ngena ne ka channel hlom takte milo en saka milo subscribe thina wanglom to ka soya milo en saka milo subscribe zel turn kron sam boka che kalame